Aqyuif aqnyir lafnyir pawnae lar-eu deuq hawr irkanr jawr nae hawluf-eu deuq-eu yawqghaq navluf hageuf ma arlawr. Dawqcawq puq ma ngaq-euq tsawrmyanr nar lawqsoq laer kur ma arlawr. Aqjeq aqshaq nar muiqlaer guq. Nymr ngar yaerdawq khawf nymr jawr nae yaerbof nyiq khof tiq khof-anr dzawrluf ma arlawr. Iqnan ngar ghaq baq-eu jeq-anr ghaqler-eu garkawv-anr tafler-awr nae sarkir kamq lar ma arlawr. Dzeurlaf ngae yawmyaq pov ghaq baq-eu aer ngae tiqjawr, gardzaq garkawv keuvlar ngae tiqjawr, yawqha ghaq-anr ghoe baqdanae ghaq baq-eu jeq-anr maqghaqler nya nya. Aqjeq mirnae aernar, ngaq ghaq baq jeq khoernar, dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq, laqkhaq maqcaer nuima maqsar ngae nar, Miqyaer-anr bae maqghoe nya nya. Nar, ghaq baq-eu jeq khoer ngaq-anr tsanrlar nya, ngaq murjur jurlar nya. Aqjeq mirnae aernar, dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq khoer, yakhawf dawr maqaer, jirbaq dawr maqaer, khoerdawr ngae arcuiv maqgar lar mir-a laer noeq ngae, aerkhawf tov maqngeur nya. Ngar Miqyaer yaerbof yaerdawq dzawle baqdanae, nan-anr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq maeqnaeq tsovnaeq-awr maeqpar tsovpar-awr yawlaeq toeqmaeq gar ngar yamawr ngae, aqdui ha mawrdo heu nar, Miqyaer aer-eu yawshawr saflar uqduq tanqnymr pyeuf-a laer aer-a. Teumirnae ngar yawqha ghaq-anr ghoe baqdanae ngar maqdar nya. Ngar dar ma laer yawmyaq pov noeqtsaev ngae, dar maqngeur, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer pardawr myaqlar nya. Nymr pov nar saq ma laer noeqnoeq-aer, ghawqmyavni dawr nae dar ma laer noeqnoeq-aer lawr. Nar dawrlaf-eu ghawqni myanlar-eu mir-aer, dzaqnyawq dawrnyawq-eu khawf myanlar-eu mirnae, tiqpov taef-aer deuvtsaev aer khoer maqawq nya. Aerkhawf Miqyaer aqlawq lawq laer parlaf gar mawrlar nya arlawr. Teumirnae, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 13 lafkhoer, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer aertaq mae arlawr. Ngar ngaq ghaq-anr ghoe ngae tiqjawr, khoermyav maqtser nyiq myav smq myav dzaqmyaq dawrmyaq lar nya arlawr. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr yasiq nya lar-awr nae, Miqyaer yaerbof yaerdawq yasiq nya lar ngae tiqjawr, Miqyaer Yeqsur Kali-eu ghaq-anr ghoe baqdanae ngaq-anr bae ghaq baq-eu gar bi ghaqler naeqlaf. Teumirnae ngar ghaqler-eu heu nar, yawqha ghaq-anr ghoe maqngeur. Miqyaer ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-awr ngaq-anr cawba naeqlaf mirnae ghaqler nya. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf ghaq baq-eu jeq jav, yawqha ghaq baq-eu jeq jav, maqghaqler nya-eu jeq jav mae. Yawqha ghaq-anr ghoe nar maqghaqler nya-eu jir-a arlawr. Teumirnae aqdui ha yawqha ghaq-anr ghoe navmaqtser, Miqyaer ghaq-anr ghoe nar Miqyaer aqdui ha-anr cawba naeqlaf mae laer ghaq bifmawf nya arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-euq gharduq yawqjeq navluf mrcaw sharcaw naeq-awr aqnymr khawf aqdui ha gharduq guiqlanq sharcaw luf mae laer ghaq heulof bifmawf nya arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf Miqyaer-anr ghoe-awq. Sanqpaq Yeqsur maqhageuf-eu tsawrhaq jawr nar khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae bi cawba-awq laer ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a arlawr. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma Miqyaer bosav.